Bu, Bu. Nah. Jangan sedih, Bu, ya. Lah 3 bulan dio dak bayar, makonyo kusir. Bukan masalah beda pilihan. Viral disebut usir keluarga Sri dari kontrakan karena beda pilihan politik Pilkada Lubuk Linggau, pemilik kos buka suara. Pemilik kosan Sulai membantah mengusir Sri penyewa gegara berbeda pilihan politik di Pilkada Lubuk Linggau. Video seorang ibu-ibu yang dinarasikan diusir pemilik kosan gegara berbeda dukungan calon kepala daerah Pilkada di Kota Lubuk Linggau, Sumsel, viral di media sosial. Namun pemilik kosan membantah kabar tersebut. Menurut dia, alasan dirinya mengusir keluarga Sri dari kontrakannya karena sudah menunggak selama 3 bulan. Ini rumah yang ditunggu Sri Bokir. Lah 3 bulan dio dak bayar, makonyo kusir. Bukan masalah beda pilihan, bukan masalah beda pakai itu, apo tu namonyo, beda pilihan apo iyo, apo Yopi, dak ate masalah itu, bukan. Pokoknyo masalah aku, cuman dio dak bayar. Sewa rumah lah 3 bulan. Ini rumah yang ditunggu Sri Bokir, Sri sudah tidak bayar makanya saya usir, ujar Sulai sembari menunjuk kontrakan yang pernah ditunggu Sri, Senin, tanggal 18 November tahun 2024. Sulai menegaskan berulang-ulang pengusiran terhadap keluarga Sri bukan karena masalah dukungan Pilkada Lubuk Linggau. Bukan masalah beda pilihan, beda pilihan Yok atau Yopi, bukan masalah itu, bukan. Masalah saya cuma dia tidak bayar rumah sudah 3 bulan, ungkapnya. Sulai mengaku berbagai cara sudah ditempuh supaya keluarga Sri bisa melunasi tunggakan kontrakan. Namun setiap kali ditagih olehnya, keluarga Sri menghindar dan berbagai alasan yang ia utarakan kepadanya. Karena lelah selalu dipermainkan oleh Sri dan keluarganya, kesabarannya habis hingga ia meminta Sri dan keluarganya untuk mengosongkan rumah. Bukannyo aku ini jahat dengan dio, jadilah lah terimo kasih dio dengan aku ni. Tempat dio berutang dengan aku ni lah. Tempat dio bewarung minta utang dengan aku ni lah. Berasan dengan aku ni lah. Minjem duit dengan aku ni lah. Dio tu dak katek-katek. Sulai mengaku seharusnya keluarga Sri mengucapkan terima kasih karena selama ini Sulai mengaku kerap membantu keluarga Sri hingga kerap memberikan utangan. Sementara itu, Sri menceritakan peristiwa yang dialami keluarganya bermula ketika ia dan keluarganya menunggak pembayaran kosan selama 3 bulan. Sri bercerita bila dirinya sudah lama tinggal di kontrakan milik Ibu Sulai tersebut, meski sering nunggak ia mengaku selalu melunasi tunggakan. Sri bercerita awal pengusiran itu bermula saat Sulai datang memintanya pindah dengan alasan kontrakan mau diperbaiki. Kami lah berapa tahun di situ tuh, 3 tahun sudah di situ kan. Memang di situ-situlah kami, walau 20 tahun tuh di situ-situlah muternyo. Dak kemano-mano, walaupun pindah deket-deket situ, dak mungkin lah datiknya nak bayar kan. Jadi alasan dio ini? Kemarin dio ngomong banjir, banjir, dikosongi rumahnyo, katonyo kan, nak diservis. Yo ngapo aku dewek, Yuk, katoku. Dak, yang lainnyo kagek, kato dio kan. Nah, sudah tu aku ngomong. Yo, sudah tu dio ngomong pulo kan. Ini katonyo, tapi ado yang ayu kecewa, kecewa apo, Yuk? Kecewa berat kareno kau, aku milih, Yok, kau milih Rois. Oh, ado omongan cak itu. Memang ado. Berarti itu terakhir dio ngomong. Oh, terakhir dio ngomong. Kemudian setelah mengatakan akan diservis, Sulai malah mengaku kecewa dengan Sri karena mereka beda dukungan politik. Sri juga mengakui bila rumah mereka banjir sempat dilakukan pendataan oleh Sulai dengan alasan mau diberikan bantuan. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.